Hola malini ube nemali nganani ufunze nganani kundlula babezwane. Lokho akusho ukuthi wena uyabusa la kaZwane. Kuyohlala kubusa Zwane nini na nini noma ungaba iPremier yaseMpumalanga Zwane abe iGeneral Worker mara Zwane uyoba inhloko kuyo uZiyova. Haleluya. Asililiteleni bazalwane bayafika. Batawudlisana phambi kwethu bazalwane. Batawunikana lelikhekhe. Kusasa uma sibabona ababhizi balanzelelana edrobheni, emoli, emandiyeni, kuphi la bahamba khona bahamba bobabili. Badlisene sibuka bazalwane. BakaZwane ningathi wamdlisa na kuyamdlisa nyalo sibuka yena nonke nikhona. Haleluya. Sitababona baphekuhamba bobabili nize nithi kani lo mfati wamdlisa mdlise babezwane. Jesu Kristu